Sarana serikali yan VTFM adios nga bulu ka 2.0 FM na mataba na niko nilaki boto kay ros nga bulu ka onon na miniti melaki tini nakaloko ni sa kita ba kinabiyo kan kita sarin na magpolitiko may na serikali na maki na mataba na niko serikali na maki en na bakatawa na VTFM adios nga bulu ka 2.0 FM ya wel nanto mo ni to kanin to ni Pingarabi westreten bikim ni kita sarwe kanta ni anto pato politiko may en adios nga bulu ka 2.0 FM ni rosa talangan ni siko may en Facebook Live YouTube na TikTok account ni VTFM na buku ni kan narungo di tigo bikin daru na non daru serikali na maki bagat laki na rosar ngani saraba live na kena wilik to bikin daru na mataka binaka inde de Steve Murphy yan rasaka nimbule binaka ana be kan itu to sar ni sambul to mai bioli beliva na mataka binaka inde indai non daru serikali na maki na kena yulu tangatiko na daru serikali nama kini kene ulu tanga tiko na ibola mata da kila vina kan na ibola mata ena ngonongo sa dakdaka viko sartoka ena nonda mbulai kongona nonda ulu matu nonda ulu tanga kini na mata ni kuwa na ibola mata sa na Facebook na seni turibo enta sababada wiso menta tei avakelia manda dona kenongo esando atani sara mona liba sabura na ibola mata Akani wale au sama ibakan rukai. Ni kena rebu sabaka tumbu kawai. Sa tega bu matata kina na kenda ndui rirai. Kei na veka wuni kedenga era vemburaki mai. Nanda ngau na binaka ibunga sama imbuta koda. Na itomba buki eva nuani ngunu yangona. Sa sayabu na kena inaki medanda uvei tala noa. Ni nonra ndui taleboni er satu warang alutoka. E vale ko ira nanda ngone leo er sale dava. Na itabi so mengarabi na beisinga kede sara. Ni sa buki da lindi tonga mai ni tugu lamata sa ni tugu kamburaki kasenga na kenayanga. Ki ngau ni sala na darbo ndurikina warakina basi eso mena mai kautira sa ta sirio tinang basi koya saranga ikinda ni vesu mona toko ko andi mona liva. Kani korombu indira ni lebu talenga na itambangase na bebala taki talibone beisinga ebe vale na isau ni masima suka na bagai kabisaka wale vitu nandolan non taliboni mesembaji tawatale na be korokoro sa tetebo tuyani na kaongo elom ni be kauloa ndela ni kau sebe dodo sarabi bina katoka yani na ituba kini be koreso na tatabu teitei na talimbe kasenga na kaebo Ebe kornivuli na lenga lebo samba sikamai. Nirsa tori baka sara tiko nga na nandalalai. Na yala dai so senga nimba pakuai. Nisa nduvana non ramona ena nduka tawa kilai. Endu saratu na kena ibaka yang ataki. Rabaga bude sa toka kina ibunga samba unduatani. Say tambe walangana yango ni bola mata mesarabi elomani wanga motoka wanga buka selomani basi. Veka todo ko sarea da tuebe say burbura. Saramo sarabo to ngamai ena no mukatumba. Sanguela da bisarakina na itabi mbimbi ni buba lebunga ni vina kata koi bola mata mo kuni dure tumba. Yadamu seke mu irai esolia nangalala nindingi sama opo na yada baka langi ngoni ndengani viti. Na irai sam bota binaka me baka na molita iti ni sotavi matana votu koreta na luveni vokisi. Nonda itovo sa dhuru diwai isa au salaloma. Ra tauri baga tu baga sibia na ngone mai nonda. Ni nonda yau na kaiba langi enda sama ikodoba sayali na moi na itovo kena nonda bosa. Ni udhuria ni avali lotu ena kena songoni era oson ringi na lewena mbokina na isulisoli. Eta vindi na busi na rorongo kabedu wariboli aunga kila ni ravangi torotoka na nonda taliboni. Sementa mbeta ka mbeka nga na toso ni ngauna, sena be baga torota kita kimbeka kei burubura. Na ibola tamba saya la taka uti mai baga bunga, ni na yado ko mo baga sisei mai na sala ni mbula. Na itakitaki ni bosota ukereme sa daba, nongu itatau mbimbi mentangara una bina kasara. Tango maga no mumbula mai na ivandi ni bola mata, dio nga ivuki sambeara no muda esa kasuraka. Da bela mani ni ngona kai wasibi ndondua, me kuninda kinta talataka na toso ni ngauna. Dabi wasi taka baga lebu kina na kani yala matua kinongo ndelana maingau kadhau mebuka lesu malua. Ia tota boti na kena yanda mai rongo taba toka ya na mataka bina nikona nondaru serikali na maki ka kanibuli saranga be kenda na buku ni kena baka yang atakitiko na mona liba akerao ninda baka buku taka buku na ngauna esando kofeta nitiko na nonda mbula baka bubale kina nonda itobo. Eba mbula teni bekemnikat sarwe kanda oni sema bula toko mai na mataka bina kanikua tamai
tamay tinay Ratu Kilioni ar binaka sa matikmay Perth, Western Australia, skika kay valum bule binaka, selika tamay tukay dama lebu, andong bule binaka, manabala na sa bule manikanan ding tag tumena VTFM, na mga talmay bikim nikat sarwekanda, na nontar serkal na making ngono batongo, en moniti mayongo. Eu sei an rotini an rebinaka do sa volta ko mai na kampus may lamin do an rebinaka Thomas Tarabe Silika Ray Mambuka sa masartang may kiyambo kumbulo may mbua John Kumar mbula binaka Sony balo tukan an rebinaka gena makatalitung may na singa monito mo yako na do talent waswas na tar serkali ke to na talent ni buli serkali baka to may